di hadapan Allah. Dibaca siro, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aga siro dipau? Sitongenna sempajakku Puang, ibadahku Puang, pappedalletta Puang, etuoku Puang, nennia mateku Puang, degaga issekku issetta manengngi Puang. Pelan-pelan ki baca supaya disseng makkeda, oh, apa ku balik dipau? Dibaca siro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Komi metto maridi monro pasujui rupakku Puang, komi metto maridi monro maddarari Puang. Degaga wonro marillau sangaditta Puang. Aro. Jadi ko dibaca ni ro, jadi degaga onro millau sangadinna. Pak ko dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, natuli menre mopi ki coppo bulue. Tilonno mopa soloi si menre mopa rakkeang, jadi aga bettuanna iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pangka mopa donro marillau. Ka makkedaki. Sedangkan ke ko to tudang, ko to pura sujud. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina Nabi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal akhirin. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Puang malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, sidang jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah. Lebbi riolo de'na pammulai, saya mengucapkan salam hormat yang kami hormati dan kami muliakan alena selaku imam musalla kita, imam rawatib, Al Ustaz Bapak Bustamin, S.Pd., M.Pd., yang alhamdulillah telah memberikan amanah untuk menyampaikan hikmah Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita muliakan pengurus Mall BTC Bone bersama dengan jajaran dan juga selaku panitia pelaksana. Kita berterima kasih karena terlaksananya kegiatan ini. Tentu kita sebagai tamu, tentu kita sebagai pendatang, tentu sangat luar biasa, walaupun sederhana, tetapi saya merasakan luar biasa kebersamaan kita. Suatu hal yang ingin kita lakukan, Rasulullah orangnya sederhana. Nabitta tidak menyukai orang yang terlalu mewah dan bermegah-megahan. Kalau saya pribadi, moni sederhana makkui musallata, tapi ketika kita semangat untuk memperingati hari besar Islam, itulah istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma mungkin tempatnya megah, tempatnya mewah, namun ilmu yang kita dapatkan tentu sia-sia. Walaupun mungkin sederhana, tempatnya tidak luas, tapi ilmunya yang begitu luar biasa. Mungkin sering kita datang ke pesta pernikahan di gedung begitu mewah, tapi ternyata di dalamnya matebbekengngi acara-acara yang tidak ada manfaatnya, hura-hura di dalamnya, banyak kegiatan yang melanggar syariat agama. Ternyata itu tidak ada gunanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukur kepada Allah atas nikmat yang dititipkan kita, sehingga pada engka siki male wettutta cinampe, isalai jama-jamatta, isalai balu-balutta, isalai tokota, degaga akkatta, nasaba iyaro dijamai degaga papole dalle, degaga papole barakka narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang datang di tempat ini, salah satu bentuk dan implementasi bentuk syukur, sarekko ammengngi ipannennungeng, nasaba mappahangki makkeda, degaga mabbere pappedalle narekko tennia pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, nigi-nigi mattunru-tunru, bahkan menolong agama Allah, yakin dan percaya, pasti engka toki natolongi Puang Allah Ta'ala. Maka termasuk hari ini, peringatan Isra Mi'raj itu, utanai denre Pak Ustaz, makkedaka, sisala memang totu ko tu mammiraje sibawa mammauli. Itu pasti berbeda. Saya, alhamdulillah, Puang, sudah beberapa masjid, baik masjid, musalla, rumah, di lapangan, pasti beda Maulid dengan Isra wal Mi'raj. Saya bertanya kepada jamaah, kira-kira yero agaro passabarenna namega to mammaulid dibanding mammiraje? Ha, dega tello. Cocok mato. Ada juga mengatakan, degaga pancinna, Ustaz. Cocok mato, de na salah. Tapi pernah di Kabupaten Wajo mengadakan Isra Mi'raj, bawa juga seperti apa yang dibawa ketika Maulid. Tapi isinya berbeda. Iyako Maulid, telur, sokko, dan sebagainya. Iya tosi wettu ero miraje, terigu, golla kessi, susu, DHT, minyak, sembako yang dibawa. Tapi ternyata yang hadir memang tidak banyak. Makurang memang tu tau. Jadi saya terbantahkan iyaro. Jadi utanai si gurutta, makkedaka kira-kira Puang aga passabarenna. Namakkedaki pada-pada moi hari besar Islam. Ternyata narekko lo dibukka sejarah, wettunna rijajiang Nabitta, atau kita kenal dengan Maulidun Nabi, wettu jajinna Nabitta, megai mamettui tau mario marennu ri wettu jajinna Nabitta. Bahkan sebelum lahir pun banyak orang menunggu. Karena depa najaji Nabitta, engka mena tanda-tanda. Bahkan namanya jelas. Maka sininna wettu ero, makkeda iyanengnge Nabi mappassalama sebagai Nabi paccappureng, maka banyak orang gembira karena kelahirannya. Namo Abu Lahab mateppe to, namo Abu Lahab marennu to. Tetapi narekko peringatan Isra wal Mi'raj, wettunna Nabitta mannawa-nawa makkeda, "Magiro caraku palettukengngi sahabakku sininna rupa tauwe makkeda poleka mammiraje." Dipaddeppungengngi tauwe, Pak, mabbage tellu. Engka mateppe, engka sitengnga-tengnga, engka metto de mateppe. Kenapa tidak percaya? Memang betul. De nulle tama ri akkalengnge, yakko perjalananna Nabitta, Pak, lo napikkiriki akkaleng. Mustahil perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ditempuh dengan sepertiga malam, tidak masuk akal, yakko akkaleng lo terimai. Aga pale terimai, Bu? Teppe. Iyanatu, Pak, dipaddiolo teppe e. Makanya, iya ko de mammauliki namakurang tau, pantas makurang metto to mateppe wettu ero. Tapi ternyata lettu makkokkoe, makurang mopa. Insya Allah. Iyana miraje memang biasaki siladdeki sappai, diumumkan, diumumkan, dan itulah yang terjadi. Intinya, kegiatan ini tidak ada unsur paksaan. Kegiatan Isra wal Mi'raj pada dasarnya adalah untuk bagaimana menanamkan kepribadian untuk beribadah yang baik. Ibadah sebenarnya, Pak, persoalan sebentar. Sempajang ise'na miraje'e, sempajangnge matanre 10 menit. Tapi kenapa mesti diingatkan? Kenapa kita mesti memperingati Isra wal Mi'raj? Nasaba idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa atakkalupangeng. Idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa ritellae kehilapan dan salah. Itulah tujuanna to mammiraje. Karena ketika berbicara iman, mateppe'ki miraje'e walaupun tidak masuk akal, karena teppe' moloi. Ketika Allah menginginkan sesuatu, wa idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Ya ko Puang elo jaji. Nabi Isa, dega indo'na, jaji, Pak Puang Allah Ta'ala lo. Dega bapakna. Nah. Tapi ko makkedaki, jago iyaro, Pak, dega bapakna, engkapi lebih jago. Dega indo ambe'na, jaji Nabi Adam. Jago pi e. Pak, depa ga indo'na, dega amma, dega ambo'na. Kenapa? Karena Allah mau. Maka ko Puang Allah Ta'ala lo, cinampe. Apalagi ko persoalan dalle mi, ih, taccila lo. Iya mau ladde lellungi. Di, tapi sappai barakka'na, sarekkuammengngi napabbarakkakkengngi Puang Allah Ta'ala. Amotu, Pak, de namega jumlahna, iya ko manyameng-nyameng pappeneddingngi, Pak, itu tasappa. Ada yang bilang, "Ustaz, surga neraka betul?" Maka dekat betul. Tegi, Ustaz, maka engkani ko lino. Maka di mana ke, Ustaz? Asa dia seri munri. Maka dekat ko iya surga neraka sudah ada di dunia. Piko carana, Ustaz? Iya ko to manyameng-nyameng pappeneddingnge, masalah sawawa seddi pappeneddingnge, rukun-rukun suami dan istri, manyameng-nyameng anakta, suruga iya tu. Tapi ko timangkagaki mappangewang nappi ele, Pak, to mappangewang, lisuki na sibongkang, anak dega mattujung, dega lo mangkalinga ada, neraka iya tu. Maka surga dan neraka cerminannya sudah ada di dunia. Yakko to manyameng-nyameng, engkaki sappa dalle'na Puang Allah Ta'ala, tiba pangobbina Puang Allah Ta'ala, sempatkan hadir, berarti itulah kita yang mengatur dunia. Tapi yakko idi natoro lino, taddampengekka maraja, Pak, de nengka tabaja sibuk. To? Tapi ko idi matoroi, pasti nikmatnya luar biasa. Maka ceddi batu akkattana Puang Allah Ta'ala, syukuri. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nigi-nigi to sukkuruki pabberena Puangnge, itambiakki. Tapi nigi-nigi ti makkeda degaga, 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 mapeddi tuttuki, Pak, lino lettu akhir. Pasti selalu sakit. Apalagi kita rata-rata, Pak. Luar biasa jama-jamatta, magi jama-jamatta idi koe, pada-pada jama-jamanna Nabitta, jama-jaman Nabi tu, Pak, jama-jamatta koe. Paddangkakki Nabitta, pada-pada jamatta, mabbalu waju, mabbalu kaing. Itu Nabitta najama. Nabalukangngi baranna Siti Khadijah, gangkanna napuine. Jadi itu luar biasa, Pak. Pekerjaan kita ini luar biasa. Magi jama-jaman Nabi. Jadi dua tu jama-jamang kaminang makessing. Mabbalu-balu, mattungka-tungka olokolo. Karena itu jama-jaman Nabi, Pak. Tetapi maccapi pakkeguna sarekkuammengngi ipahangngi makkeda sininna yengkai ilolongeng pura napattentu natorokaki Puang Allah Ta'ala. Ko pale cedde diala pangelli, sukkurukini, iya mettoro dalletta. Ibu, iya ko pale silampa mi tarala, alhamdulillah, siko mettoro dalletta yesso. Aja namusi maggaramba makkeda, engka situ me pekanna-kanna kapa di tagalo tarala. Jadi musappa iyaro. Wih, pura tu laba dua ni me yanu ku he. Senga iya bahaya. Dena wedding. Namo pada-pada balu'e, pada-pada ipukangke, Pak. Pura nataro Puang Allah Ta'ala. Iyaro tolokka melli, jello'na maneng Puang. Makanya saya selalu bilang, Pak, namo maddatuki kutu mabbalu, tetena jello Puangnge, Pak, ko tullau. Coba, pada-pada samping, pada-pada depan, pada-pada belakang, sama-sama barang kita. Tegi nasiaturu Puang Allah Ta'ala, itu nalokkai. Ini penting, Pak, saya sampaikan. Pak, biasa tu di ko kampung, biasa apa? Magiro nappanna cedde. Magi seddinna madodo. Ko nappanna madodo berarti pura mo mega. Tapi jangan lupa mega. Pak, iyaro idi rupa tau, Pak, 10 deceng, ceddi ja, iyatu diangngerang. Bekka 10 ki ditraktir, cica de diobbiki tappa liwa jata iyatu. Ja apa ya anu pole manre ko baju. De nobbiki pada bekka 10 ditraktir ya. Nallupai 10, nangngerangi ceddi. Jadi makkeda tu panrita, iya ko sanjunganna rupa tau, Pak, lo musappa, de mulle madeceng. Ya to? Dena weddikki maddennuang ri padatta rupa tau. Pada mato tu pakongko tu maccueri. Makkeda adanna gurutta riolo. Iya ko engka aju-kajung malebba daunna magello maccinong, dena maga maccinong tapi aja makkaddaung. Accinokki dawana tapi jumpa kaddu batanna. Bettuangenna ada kapang maggelenrong aji macceko lewu. Silakan kita puji seseorang, accueki seddi rupa tau, sanjungi seddi rupa tau, accueki ri to makessingnge, tapi jumpa ladde mareppe ladde. Artinya, accino-cino meniki ko pale lo merutu, lupa siko messu. Begini dunia, Pak, maccapi lewa-lewai. Niapu mega makkasola makkue, Pak, iya kongka tappa napuji, dena ga magello lai. Ini yang sulit, Pak. Ko tappa engka nera si anggota, majamana tauwe. Ko siruntu besti na tappa dena ga magello lai. Itu tantangan ini, Pak. Ko tappa sigeluntu mana koro, ibu-ibu. Ko tappa dena ga magello majamani sisa. Akkali tutuki. Ketu pasenna tu panritata. Dena marigaga massahaba idi rupa tauwe, tapi aja mutaro malunra assahabakemmu, nasaba ko pole russae biasa nacupai pariae. Iya kongka mucecce aja mutalliwa-liwa cecce padammu rupa tau. Pak ko pole russae biasa de gaga paturungi nennia pajampangi iya tu tau pura mucecce. Hati-hati. Imitana magello cilalo, Pak, hati-hati. Maka tidak ada tempat ujian yang terbaik, iya ko Puang Allah Ta'ala ba diakkatai. Hidup, Pak. Wih, jokkaki, alhamdulillah. Ellona, Pak, ko degaga hal yang kita dendam dalam diri kita. Maka sebelum kembali kepada peristiwa Isra wal Mi'raj, lebih riolo de'na pa nayobbi Puang Allah Ta'ala, nobbi Nabitta menre siruntu Puang Allah Ta'ala, yang pada dasarnya yang dipanggil adalah Rasulullah untuk menerima perintah sholat. Sebelum diperintah untuk menerima sholat, terlebih dahulu Rasulullah diuji dengan tiga ujian. Yang pertama diuji karena meninggal istrinya. Jadi itu Nabitta, Pak, de'pa napura pammiraja, iu mate jolo binena. Na iyaro binena Nabitta, Pak, istri yang sangat luar biasa, matturu parenta, matturu ri agama, matturu ri lakkai. Kalau ki mabbicara umuru, macoa umuru'na Nabitta, tapi masengereng. Jadi ero padaki ibu-ibu idi macocoae, Bu. Namo tu macoa ki taroki passengereng, tette ki idi masengereng. Tapi iko tona macoa, iko tona puannanna dega. Weh, malessi toni macai. Dega passengereng. Maka taroki passengereng, tetteki maringereng. Bahkan Rasulullah mate binena, wenni-wenni lo kasira kubur, bahkan cemburu istrinya yang lain. Karena passengerenna luar biasa. Namo tu biasa-biasa, Pak, ketika mampu memberikan luar biasa, iya tu masengereng. Toh? Yang kedua, tidak lama kemudian meninggal pamannya. Seorang paman makkedaki amure kaminang malebbi na makessing. Kenapa? Dega mulle geru Nabitta ketika pamannya ada di situ. Iyaro naseng amure pelindung keluarga. Tapi mega to wita amure. Alena tosi pappille-pille anurena. Mappangewakko pengadilan, mate silessurenna, dena gaga tawana anurena, amure bangsana ya, Pak, tennia amure sa. Amure-mure. Di? Justru Amure itu membantu ponakannya. Pak, de' gaga kasi silessurenna. Ini penting kami sampaikan. Karena rata-rata, Pak, orang yang bersengketa, rata-rata orang yang berpengadilan persoalan harta, mega ladde, Pak, de' gaga to lai. Pada rane, pada kunrai, sampu seciceng, amure, anure, manettu, matua. Itu bawa. Jadi ko to gampangi wassibawa, Cina, Pak, de' di rumana. Di, Bu? Itu nakkeda pangewang. Pasti keluarga. Maka taddampengekka maraja, Pak, Bu. Semuanya ini pasti kita akan tinggalkan semua ini. Nabi diuji karena kematian. Karena kematian itu hal mutlak, kullu nafsin sa'iqatul maut. Telle mallo lisuta, mallo lisuta. De' gaga. Kasi biasa kasi ko anggotata, wih, kasi de' gaga. Wih, ko de' pale na mate, wih, moppo li de' na no kasi pasal. Maka semua itu akan berproses. Pasti kita akan tinggi giliran masing-masing kapan kita akan kembali. Maka sebelum itu kembali, pergunakan waktu yang singkat ini senantiasa taruki maega nasaba malampe mopa tu allalengetta. Yang mati bukan yang sakit, yang mati bukan yang macua, tapi yang mati yang manyawai. Upakkulingi, iya mate tennia macuai, iya mate tennia malasai, tapi mate manyawai. Manyawa mana maki to? Mate. Kullu nafsin sa'iqatul maut. Bakka mappahera-hera. Ya. Kepuro loki matasia, binena masura lasa, lakkena labu. Makkediro to jempu ka ko diolorongnge. Nasedde to nasalala malaika ero, Ustaz. Kada ka mana kalau salala nasepai ro muregu nasemakkunri turungi, masa lakkena labu, de' tu nasala jeppu malaika maut, maka de' nasala jeppu. Ini kapapau. Nah, kalau ki mappakoro, niro malaika maut, Pak, de' kena salala. Pak, tennia malasai mate, tapi manyawai. Maka inilah penting, makana tu Pak, di uleng Rajab ye. Maka tu Pak, di uleng Sya'ban nanti akan mengoloi, senantiasa kita memohon kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Illo tuttu yero. Abbarakkakengnga ri uleng Rajab, makkotopa di uleng Sya'ban, Puang, mamuare ri uleng umuru malampe na tottama ri uleng Ramalang irapi ilallo topa dillo tuttu. Pak, de' tu ga jaminang makkeda engka moki ga mappuasa. Namo pura ko melli pakalu macantik, de' topa ga jaminang mupake moga mattarawe. Betul, Bu? Yo, tappa marennu. Bukan saya menakut-nakuti, bettuangenna ada tapassedia aleta. Maka saya selalu bilang, Pak, maka termasuk investasi dunia jangan terlalu banyak. Nasaba mega tu matu tu massesse kale, mappasipulung waramparang lino, pada dasarnya, Pak, tidak dibawa mati. Tapi tidak sibuk mappasipulung waramparang lino untuk dibawa mati kembali kepada Allah. Titipan. Ko tennia idi salai, alena salaiki. Anak titipan, istri titipan, suami titipan. Iyana de' namate, Pak, biasa nala tauwe. Ibu, makkeda diala silakkeni anu, Pak, titipan metto. Maro. Makanya Bapak Ibu hadirin subhanahu wa ta'ala, inilah penting bahwa semua dunia ini, Pak, hanyalah titipan. Makanya macciki mappalisu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Semuanya dari Allah, akan kembali kepada Allah. Iya ko Puang Allah Ta'ala mau bikin lokke. Karena terkadang kita dipanggil, wekka lima ki naobbi Puang Allah Ta'ala, maneng ke matane, watakkale. Terkadang engka mopu laleng atita makkeda cinampe pi malampemo. Iya ko de' tisa sempa makkeda baja pasi. Ih, hati-hati. Wekka lima ki tu naobbi Puang iko. Hayya 'alas shalah. Macam ni pun bini. Baru tiara, pokoknya semua masjid memanggil, Pak. Cinampe pi deh, malampe. Padahal kita dipanggil, engka lo naleki Puang Allah Ta'ala, makko betul Nabitta. Dipanggil menghadap, engka lo nalengi, idi copiki massempajang, engka lo leki, alo naleki, hayya 'alal falah. Loki naleki kemenangan. Pak, manyameng tu pappenedding kubur massempajang, tapi maringeng laleta. Apalagi musallata, Babus Salam, magello ladde sa. Pintu asalamakeng. Jadi kalau ki salama, lokka ki koe. Ko de melo salama, jam tama koe. Makanya tempat ini pintu selamat atau makanya ki pintu kedamaian. Jadi damai pappenedding ko pole ki koe. Itu. Karena nobbiki Puang Allah Ta'ala. Karena jangan sampai nobbiki Puang Allah Ta'ala, de tolokka, giliran idi na matu mobbi Puangnge, napiki massesse kale. Pak, diobbiki digallau. Mega to diobbi, Pak, dena lokka macai topa. Biasa lokka mangkelingi ro. Apalagi ko lokka botting, tappa tama loroi, tabba mato macai. Assalatu wassalamu alaik. Mette maneng. Loro si. Ha? Sementara mabbalu si, loro mani. Itu nama mali-mali po ima. De nama mali-mali po ima. Idi de to talinga. Loro mani, desa si kaga. Loro si. Manu-manu, assara si. Mangeri, maga memangi. Loki pigau de to lo pigau, ka idi nonroi. Aja mo macai ladde. Eto? Apalagi ko lokka botting na de na pura mappoto, tappa loro mani, peddi patinna. Jarang kita dengarkan makkeda, "Alhamdulillah, puatakku urapi loro." Jarang ero. "Wih, terima kasih banyak, puatakku kasi urapi assara." "Wih, terima kasih, puatakku urapi mangeribi." Matterima kasih ki, patakku irapimu, Pak. Makanya Bapak Ibu hadir kan dua bae lokkai. Ko de to lokka masiji e, lokka ki kuburu e, itu bae lokkai. Ko tania masiji kuburu. Makanya masjid terdahulu termasuk masjid laungnge, semua masjid-masjid kampung itu, Pak, ya nengka masiji mariolo, ya ko engka masiji ko, ya pasti engka kuburu cedena. Misalnya di Madinah itu, Pak, perkuburan Baqi masih tampe masiji. Di masjid laungnge, masjid anu, Mujahidin, sitampe kuburu e. Masjid ko kampokku pasti rata-rata itu masjid riolo, Pak, pasti engka kuburu samping. Kenapa? Mabbettuangngi makkeda, iya idi di lino do bettuai lokkai, ko de lokka masjid, lokka ki kuburu e. Makanya Nabitta dari masjid ke masjid. Maka itu ayat Puang Allah Ta'ala, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kalau ki pikiriki, aga sih nyalo di Masjid Aqsa, mari nappa lempu. Toh, kalau ki pikiri akal ye, aga sih nyalo ke Palestina, na di malluru koro, de to na transi. Nakasi lecce si loko koro. Loi na Pak Guru ki makkeda koloki salama dari masjid ke masjid. Karena kita ini pejalan, pajokka manengki, musafir manengi, mako ke pai. Jadi tete gina rapi wettu, masiji tasappa. Pak Nabitta lo siruntu Puangnge, masjid ke masjid. Pappada mato ko loki menre Mekkah, loki menre umroh, ko sebelum menre ki di Juppandang, leppaki jolo massempajang ko masiji kampongnge. Betul? Polisi ko matu umrah, leppasi ko massempajang, nappa lettu bolae. Aro, sempajang barangka, sempajang takkappo. Mappakko matoro ko lettuki kero. Aro. Makanya, Pak, dari masjid ke masjid. Tapi mega to menre Mekka, ya bang, lokka masjid, lokka lona menre Mekka, pole lisu Mekka tama, de na lokka di munrinna. Oh, bermasalah tuh ya. Makanya itu masjid ke masjid. Syukurki, Pak, kuwi nasamagi, sionroni masjid. Magana sane loki loko koro. Ante ketattanai jalur dua. Wah, kebahayaan. Nolele pula tu massempajang, Pak. Igana mesti tapa tadi gagai. Tapi ko iya, Pak, gello nai. Bergantian. Dan yakin dan percaya, Pak. Iya ko macawe ki di Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, Pak, jadi. Bukan karena banyaknya, tetapi karena keberkahan hidup kita yang berkah luar biasa. Nah, sebelum ro dilanjut pemeng, sebelum berjumpa dengan Allah, diwajibkan Rasulullah ipaccingi jolo atinna. Maka diperintah malaikat Jibril, sesse addana. Dalam sejarah, isesse jolo iye. Untuk apa dibelah? Karena untuk membersihkan hatinya Rasulullah. Apakah hati Rasulullah tidak bersih? Apakah hati Rasulullah tidak suci? Mapaccingi Puang. Tapi iyaro idi rupa tauwe naloraki magguru makkeda sedangkan Nabi manessai paccinna, sedangkan Nabi manessai sucinya, ketika Allah ingin kita berjumpa dengan Allah, maka perlu dibersihkan kembali. Maka persyaratan orang sholat, dena sesempajangi ko degaga jenne'na. No? Pak, iyatu majjenne'e, tennia itu perintah Nabi, perintah Puang. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum lis-shalah faghsilu. Sininna to mateppe kolokna sempajang ajjenne. Suruhki majjenne. Dan di situlah berwudu mencerminkan keseriusan dalam ibadah. Iya ko magello carana jenne'na, magello to carana sempajanna. Tapi ko mammaling-malingi jenne'na, 99% mammaling-maling sempajanna. Yakin saja, Pak. Iya nengka majjenne pappada mabbalai, mappakutu massempajang. Pangka to majjenne pappada to massilai. Hi, ko narapi timuna de matto natri mo manganga mana mengempui. Wai. Ya biasa kan mita. Anak itu apa permajjenne ngempui. Mangarasi sebelah nambok nai. Mattollo na collo ceddi lalena. Dena gakkele gello jenne na mana kena mana. Itu, nako to majjenne, engka to tu, Pak. Iya tu dia kurangi dari tangan ke siku. Iya mega majjenne dari siku ke tangan, Pak. Napakku majjenne. Jadi iya nakenna ledeng, nonno koe, padahal di sini begini, Pak. Dari sini ke sini, bukan dari sini ke sini. Aro, makana itu tu majjenne, aja mapperi-peri. Karena ipaccingi secara mallahirenna, juga diniatkan ipaccingi secara batinnya. Itu mallahirengnge nakenna wegenne secara batinnya dosa-dosa yang dilakukan anggota tubuh. Kan itu kan jami watakkaleta, dena tassalang. Dibisseti mue, igana pura maggosip, makalelle nacurita bali-balinna. Oh? Makanya, Pak, itu perlu. Nah, makanya dibisse maneng. Biasa tu, dosa-dosana jadi bahaya. Tu di mala gaga, tania gaganna. Apalagi ko lokka botting na puji ladde mala gaga. Madosa maneng tu ya. Ibu? Oleh karenanya dicuci semua, dibersihkan karena Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongenna Puang Allah Ta'ala napoji to sitobae, makkutopa to simappepaccingnge. Aro, makanya itu, Pak, itu istighfar ki, perbanyak istighfar. Pak, napoji tu Puangnge. Sedangkan puraki massempajang to istighfar. Aro. Yang kedua, ya ko maccani matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar dan perbanyak mensucikan diri. Yang kedua, Bapak Ibu hadirin, yaitu persyaratanna ko massempajang, tapadecengi pakeatta. Pakaian sholat harus dua, bersih dan suci. Bersih, bahasana itu tapake bersih, no? Nah, pada garo ta'na digabungkana, tapi sucinya dulu. Yang mana maksud suci? Wassele aga delliang pakeang sempajang. Nah, itu udah aku tenang. Ya, ko wassele ipaddongo-dongo tidak lihat pakalu, berarti tidak suci. Aro? Iya, ko wassele nomoro melli appakalu, berarti tidak suci. Wassele slot, wassele judi melli appakalu, berarti tidak suci. Walaupun bersih. Nah, makanya antara bersih dan suci, dena dipassaraiya. Ini penting, Pak. Pak, mega makkoko apulengenna dui. Wassele meppai mana dui melli appakalu, bahaya. Tapi makkoko, Pak, mega ladde tau. Yang penting lo mudi inrengi. Dena pikkiriki anakna, oi mana wekka 10 na tambati inreng judulna. Mega ladde makkoko, Pak, bidang, canya bidang anak, bidang dui. Banyak sekali, Pak, orang tadi ko, kare, pinreng ko, lisu si ko, lisu si ko. Hati-hati. Apalagi ko pinreng itu, Pak, nawaja, na dena menyapa pun dinna. Wih, dena dega barakka ni tu agaga. Beppe lagi, Pak, iya manessa halala, ko dena suruhki panitia, dia tu manre. Dia barakka na tu. Tapi dena suruni panitia, jadi jeppuni merongko. Kan makkiro, supaya ada keberkahan di antara kita. Ko purani ero, usahakan ketika sholat, jangan mabbala-bala. Dih, Pak, aga iya tu sempajangi ise'na, kan mirajae kan ise'na sempajang. Pura ise'na sempajangi kan padduangeng. Ise'na padduangeng kan paringerang. Ise'na paringerangnge pangkaukeng. Maka lima ini tidak boleh ditinggalkan. Maka ketika di dalam sholat ada doa, maka sampaikan benar-benar. Pak, mega to millau doa, Pak, jadi simakkeda aga we millau. Sholat itu kan doa. No? Mari mabedaki. Allahu Akbar. Jakka jaritta, Pak, gerakan memberikan tanda kepada kita bahwa tidak ada yang kuat, tidak ada yang hebat kecuali Puang Allah Ta'ala, Pak, idi lagi angkat tangan. Dia tu ko to angkat tangan berarti menyerah. Ada tu ko malam itu ki polisi malu preman, angkat nasi polisi. Jangan bergerak, angkat tangan. Kapan bergerak? Malleppui tina. Angkat tangan no, jadi kedo. Atau pada tu idi, ya ko diakkani jadi, Pak. Aja ni mau baca. Akkani jadi tak berarti kita itu hina di hadapan Allah. Dibaca siro, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aga siro dipau, sitongenna sempajakku Puang, ibadahku Puang, pappedalletta Puang, etuoku Puang, nennia mateku Puang, degaga issekku issetta manengngi Puang. Pelan-pelan ki baca supaya disseng makkeda, oh, apa ku balik dipau. Dibaca siro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Komi metto maridi monro pasujui rupakku Puang, komi metto maridi monro maddarari Puang. Degaga wonro marillau sangaditta Puang. Aro. Jadi ko dibaca ni ro, jadi degaga wonro millau sangadinna. Pak ko dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na tuli menre mopi ki coppo bulue. Tilonno mopa soloi si menre mopa rakkeang, jadi aga bettuanna iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pangka mo budi onro marillau. Ka makkedaki. Sedangkan ke ko to tudang, ko to pura sujud, pitu paddoangeng dipau. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Aro. Paddoangeng maneng tiro. Rabbi ghafirli, paddampengakka, warhamni, aramaseika Puang. Aro, purani addampeng amaseni. Makana tu ko millau doakki, Pak, ipalecce jolo, jolo addampeng bettuanna. Yakui jolo kesalahatta. To? Mega to, Pak, dena rianu, Pak, dilo mangko kesalahanna. Ne Puang Allah Ta'ala loki bani te mengaku, maka lo mengaku ni ya. Pada matokon tikkaki polisi. Ibu, iya natikkako polisi manessa no melanggar, jolo mo tebbe baca. Iya jolo, Pak, jolo, jolo, utelpon jolo keluargaku, Juppandang ke Polda, Polda. Halo, Mure, tikkaka polisi. Aja no mo tebbe baca, mace bae polisi, ma manessa-nessa no melanggar. Asana ko matteru-teru iko. Atau engka pelanggaran, ko de rapi tenneng. Atau, iya ko manessa no melanggar, lo dampeng no di polisi. Wih, Pak, taddampengakka, Pak. Mata dena manessa, Pak, dewi tiro tanda-tanda, Pak, wih, dewa apa, Pak, Pak, taddampengakka, Pak. Misalnya to ko to macopaki, maka bisa, ya, pelan-pelan ki, Bu. Aja apa, Bro, Pak, manrasa gitu, sileppo gitu. Dena macam polisi, Pak, melo dampeng ki. Tapi iko tona sali, iko tona matabbe baca. Mabillahi taufiq wal hidayah. Iko sudah lah pengamar dia keteppa. Ditiku di pose. Aro. Makanya makko matotu ri Allahu Ta'ala, aku ini jolo. Ko purani mengaku illoni. Makanya ketika berdoa dan meminta kepada Allah, usahakan disanjung. Ko perlu takka limatta. Ibu, Pak, orang yang meminta mengangkat tangan, akhirnya anre gurutta, masiri matane puai ko dena lekki. Pak, dena gadis semut. Pada metu kong kemana mengemis-ngemis kutu di lo lapangan itu di lampu merah. Pak, dita puang. Dena ko anre puang. Mesti boboki panakka jarinna. Tapi ko mita, puang dita puang. Dena ko anre puang. Dena mesti bobo mita ya. Pak, tetto banta bawa tapi puang kasi degaga duiku. Wih, namo degaga dui biccu tappang kato. Mesti bobo ata. Makko matu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Ko perlu akka jadi tak teriki. Ayo mucetteri. Tuh. Makanya berbagi, Pak, ini luar biasa. Setelah itu, loki pakkasse niatta, lo ri Puang Allah Ta'ala, tingkatkan nilai-nilai iman kita. Terlebih dahulu, Pak, sempajatta. To sukkuru itu, Pak, ko nulle pigau sempajang. Karena salat tidak ada tawar-menawar, Pak. Iyaro jama-jamatta pura natoro dalle'na Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, saya bahkan sampaikan bahwa apapun yang kita lakukan, ya, jadi nasa maturusi Puang Allah Ta'ala, Pak, pasti akan hancur. Iya ko Puang Allah Ta'ala lo mala gaganna, wih, taccilalona Puang. Ini baru-baru kasi pole ka, pas lama ka pole ajang ngale menre Bone. Kebetulan pas kebakaran itu bocoi, cedena polsek dua bocoi. Ye, dua bola kasi cappu sele suretta. Mudah-mudahan keluarga kita di sana diberikan kesabaran. Dena genne 2 jam. Rata dengan tanah. Iya gini ko rumah Cina lelle pemadam, lelle kebakaran. Pole baju lo kokoro, piko cara lo luttu. Makanya ya biasa tokka macai ko engka kasi keluargana punna bola, tappa najoro pemadamnge. Lellemu naseng cappu nappa kongka. Makkedaka misseng maja-maja maneng nallari setang ero otoe. Ih, tadampa ka de'ga tu pemada, Pak, de lari makalalle, tette madire iya kongko dolona lulu. Namanya saja pemadam, uki se koro bacana itiro. Pemadam kebakaran, artinya ko apa sogi? Pappedde api mallumpa. Jadi mallumpa metto, napi telepongi. Eto, sandena makkeda kero pencegah kebakaran. Sandena de wenni mutelpongi, de nakkanre. Pake metoni standby, tapi jadi pencegah, pemadam. Jadi dia mau cairi ro pemadamnya, Pak. Pemadam itu senna data pemadam. Pappedde, anu mallu, anu pedde. Pikkiriki cedde, Ibu, ya. Pak, mega tu apa? Tahu panas, bohong, naseng malam aku. Weh, dia nanti pakro tahu, eh. Wis maja-maja maneng ro, Pak, nyawa naranreng. Iya, de tu kan keluarga aku pemadam, tapi kasi masih tu nyawa aku mitai. Coba bayangkan, Pak. Kau pura makkeda katette makkanre, Pak, nasaba cappu boleh, Pak. Anu makkanre mutelpon, bikin dia pernah kanre mutelpongi, Pak, dia nakkanre. Macam itu, Kak, sedih. Makanya tabe, di Puang, jangan menyalahkan orang lain. Itu, Pak, namo siaga pemadam lokka, ko nappi totorame itu Puang Allah Taala lo cappu, cappu. Ih, sedangkan toto pemadam biasa mallumpa, namanya salina tiwai. Itu, ya kalau dipikkiriki, manreki lagi manessai ditimpu biasa maddenna. Ko tenni metto dalle'ta, Pak. Lona di Puang Allah Taala, taccilalona. Tega contona, Sumatera, Aceh. Tena genna ciwenni cappu bola loloppunna bola, lettu mako gede peditai. Apa hikmahnya? Tapi, namotu 50 taung diakkaresongi, Pak. Ya, ko lona di Puang taccilalona. Tega topi, malasaki, de'ga pabburana. Nala Puangnge, cappu gaga diabbalu maneng, de'ga runtu lasata. Lisuki boleh paji malasa, lo memang tu bana li dalle'ni Puang. Makanya, ko loki mattongeng-tongeng, assidekkeki, Pak. No? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Berbagilah di wettu cedde, lebbi pi ko wettu megai. Iya ko pale de mulle mabbere matebbe e, cedde e na. Ko de pale mulle mabberang cedde anre, anre inungnge na. Ko de pale mulle mabbere-bere inung cawa-cawata na, pasidekka mato. Pangka to, Pak, de nabbere dui, de nabbere anu, de nabbere inung, namo cawa marekke to. Pangka mato to, Pak, wih, lesta pa cawa. Mau mesti cawa. Nah, itu cawa berkah, Bu. Pada waktu itu ko loki lo ke mengelli, ya ko engka metto pabbalu na magala, magello to pengelli tu, pada memang ni, tapi ko engka pabbalu tu massa musu. Oh, lo tama tadi na jai. Kita lagi Puang, ane Puang, wih. Namu tani aji, tamaki Puang Aji. Oh, parellu tau e. Karena maccaki mewada, itu nasu mandi te, ko loki makessi, maccapi duppa itu pole, maccaki panguju tollau. Itu, Pak, kuncinya. Makanya tu matoku siswa bikin ke hadis, ampi kedo iro akhlak mana iro nonroi. Maccaki tamaki Puang, mabe cuma Puang. Ande itu tu cipi ko mappuang. Ini, Bu, sebenarnya kalau mappuang matanre no, awe pada-pada mana muki. Makkeda tu pandita, nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau sitongenna gilingngi napakalebbi alena. Aro, jadi ko maccaki mappuang, dipakalebbi alena. Ini penting, Pak, kami sampaikan. Jadi terakhir sekali saya ingin sampaikan, tabe di Puang, mari kita mengajak anak-anak kita. Ko lisuki pada bolata, taparessa sempajanna. Di, anakta nabawana sempajakki. Di, sempajakki nak, de tu gaga angke'na ko de'ga sempajang. Ya, iya macona contoh to, ya, sempajang ko nak, de'ga diti mate cuma sempajang. Ya, sempajakki. Munripi puasana, sempajanna dulu. Pamega tu matu ko ramalangi, puasana dipassa, sempajanna de'ga jaji. Apposo ko, apposo ko. Hai, ma de ulle ma, lele se. Oto ko yang penting purno man suwa tinro no mano. Yang penting lobi buka ti moto. De na ga sempajang jaji. Guru-guruna tu matuanna. Padahal kalau iya pribadi ko tabe masuk agama, sempajangnge jolo dimunripi puasae. Makana mega tu matu berkembang ko ramalangi, taddampengakka. Mega tu matu ko ramalangi malessi mappuasa tapi de nassempajang. Wei, mappammula na anak lettu tomatoa. Pappuasa maneng, tapi de nassempajang. Tapi sapparaka coba passempajang de nappuasa. Siladdeki runtu. Apa maknanya? Paddiolo sempajanna, ya munripi puasana. Magai, nasaba ko magello sempajanna, maccei puasana. Tapi ko puasana magello, belum tentu maccei sempajanna. Oleh karenanya, tabe di Puang, kita sebagai orang tua, mari kita mendidik anak kita dengan baik. Maka Nabi memerintahkan kita, paggurui anakta massempajang mappamula beccu. Oleh karenanya, mari kita senantiasa mendoakan, mamuare saya doakan sininna silessurekku yang ada di MBTC ini, sarekkuammengngi pada narekki dalle mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Bukan karena banyaknya, tapi karena berkahnya. Yappanreangngi anak-anak, yappanreang keluarga, kita tinggalkan keluarga dari pagi sampai sore, bahkan sampai malam, tiada lain untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Aja musappa megae narekko de nabarakka, lebih baik cedde narekko engkaki masasegena pappeneddita idi keluargata. Mungkin itulah yang bisa kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.